بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, къардашлар, бугюнгю ваъзам оьзю инсан бир затны кёп этме башлагъан заманда, бир затны кёп гёрме башлагъан заманда инсанны адаты, юрегине шо зат енгил болма башлай. Масала, алыгъыз, мурид адам, устазы бар адам, гьар заман кёп юрюсе, гьар гюн, яда буса жумада бир керен кёп барагъан болса устазны уьстюне, устазны оьзю юрегине бираз эдеплени тас этме башлай. Ону учун айта, устазны къырыйына бу уланы, къатыны, лап ювукъ адамлары яда бек къазанма бола кёпню, яда буса вообще бек тёбен тюшме де бола. Неге тёбен тюше? Шу енгил гёрюп шону эдеплени тас этсе. Шогъар ошайды, къардашлар, биз къылагъан гьар гюн беш намазыбыз. Гьар гюн къылабыз. Бир ибадат этеген заман бир намаз этдик, намаз этдим, этдим намаз, этдим намаз деп бир енгил гёрме ошай. Адам гюнде беш керен эте, ратибалар санаса 17-леге чейин гете гьариси. Ону учун, къардашлар, енгил гёрмени гьакъындан айтабыз, иншааллагь, бугюнгю ваъза. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Намаз къылагъанлагъа адашдай болсун, оьзлени намазын артгъа салып къылагъан. Ону учун, къардашлар, намаз къылмакъ бир, намазны вакътисин къылмакъ о да эки, къардашлар. Амма намаз къылагъан заманда намазны эдебин тас этип, вакътисинден чыгъартып, шолай этсе, къардашлар, адам юхлап къалса, англашыла. Яда буса унутуп, эсинден чыгъып, бир зат болуп къалса, англашыла. Яда бир имканлыкъ ёкъ эди, бир шолай артгъа чыгъып къалса, англашыла. Амма арт-алды ёкъ гьар гюн. Масала, кёбюсю бизинкилер ишге барагъан заманда енгил гёрюп, масала, кабинетге алып бир намазлыкъ да яйып этип бола сюйсе. Енгил гёре ону, уьйге баргъанда барын да жыйып этип къоя. Шо, къардашлар, сёгюле. Ва шолай адамгъа вайлун деп айтагъан жагьаннемни шо адам гёрежек. Намаз къылагъан адам жагьаннемни гёрежек, къардашлар, эгер намазны эдебин сакъламаса. Тек къайтып чыгъагъанлардан да тюгюл, иншааллагь, о тек жагьаннемни гёрежек. Жагьаннемни гёрегенге Пайхаммарны гьадиси бар, алайгьиссалату вассалам айтагъан: «Мен гёрдюм, дей, жагьаннем агьлуланы суждаларына от тиймеген, сужда этген мангалайлары». Ону маънасы затдыр. Намаз этегенлер, сужда этегенлерде Расулуллагь: «Мен жагьаннем ичинде гёрдюм». Сужда этеген шу жабагъа тийген ери ялламай эди, къан бар дей яллай эди, шу ерлери, сужда этеген ерлери ялламай эди. Оланы деп айта. Бу гьадисден англашыла, къардашлар, намаз къылгъан учун адам, яда заманында къыламса да гёземеллик учун, яда буса кёп тюрлю затлар болгъанда, ону учун адам хантав болма ярамай бир заманда да, бир затдан да. Пайхаммар айтды, алайгьиссалату вассалам, шу вайлун деп айтагъан жагьаннем болажакъ именно кимлеге? هم الذين يؤخرون الصلاة عن وقتها. Бу именно оьзюню вакътисинден артгъа салагъанлар, шу вайлун деп айтагъан жагьаннем шо болажакъ. Вайлун деп айтагъан жагьаннемни, къардашлар, сыпатлай китапларда, ол жагьаннемни уллу къолдур, уллу бир ойтандыр. Бу сагьат бу дюньяда сиз гёрюп, лап уллу тавланы салса, къоргъашын бу ялгъавгъа салгъанда ирип къалагъандай йимик, шонча да шо ирижек. Ирип къалагъан жагьаннемни уллу къолдур, бары жагьаннем ичиндеги, шо жагьаннем ичиндеги къолгъа тюшежек намазны артгъа салагъанлар. Гюнде биз 15 керен къылсакъ да, къардашлар, ону ичинде ашарывлар айта, муъминлеге дуа этебиз онда, сагъа къуллукъ этебиз деп Аллагьгъа айтыла онда. Ондан къайры, къара, инсанны лап да сыйлы ери бети. Адам бар заты бет, къардашлар. Неге бет? Адам бетин гёрсе, адам уяла. Пайхаммарны гьадиси бар, алайгьиссалату вассаламны: «Къаркъарасына ургъан зат гечиле, бетине урма ярамай». Гьайвангъа да ярамай, къардашлар, бетине урма. Неге? Инсан болсун, гьайван болсун, бетинден сыйлы зат ёкъ. Шонча сыйлы затны биз Аллагьгъа, топуракъгъа, жабаргъа салабыз, таптап-таптап оьзюбюз аякъ тюпге, сыйлы ерни жабаргъа салып: «Аллагь, биз сагъа къуллукъ этебиз. Аллагь, биз сени къулларынгбыз. Аллагь, бизден геч», — деп айтагъан маъна. Шонча сыйлы ерибизни жабаргъа салып, гючлю ибадат, къардашлар, уллу ибадатланы бириси. Ону учун да намазны артгъа салып, яда буса иш этип алгъа салып, шоланы этме ярамай, къардашлар. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «من جمع بين الصلاتين فقد أتى بابا من أبواب الكبائر». Ким эки намаз бирче жыйып этсе, уллу гюнагьны къапусуна чыгъар. Уллу гюнагь нечик бола, къардашлар? То есть эки намаз нечик жыйып бола адам? Тёлеп жыягъан кюй бир, узурсуз къоюп, Экинчиси де, масала, тюш намазны дагъы о артда теберген о. Муна намаз къылып турагъан вакътисинде намаз чакъырып къойду. Салам берип тюш намаздан хатта экинни намазны этди. Муна аз заман ичинде шолай ювукъгъа салып, тюш намазны артгъа салып, яда, масала, маркачаны артгъа салып, тап шу яссы намазгъа ерли, маркачаны къылып, сонг артда яссы намазны къылып къоя. Эки керен тура-турма не тарыкъман деп, шайтан Аллагь Таала шолай этегенлер болса, уллу гюнагьны къапусун ачгъанлар. Абу Давудну гьадислеринден, къардашлар, Ибну Мажагь да айта ону гьадисин, Умар асгьабаны уланы Абдуллагь айта: уьч адам бардыр, Аллагь оланы намазын къабул этмес деген. Биринчиси, الرجل يؤم قوما وهم له كارهون. Бир адам, халкъ оьзюн сюймей, халкъ кёбюсю оьзюн сюймей, сюймесе, шоланы алып, шоланы барын да, шоланы да къол силлеп, масала, яда, масала, сюймеймисегиз, не сюйсегиз этерсиз деп айтып, чыгъып алгъа намаз къылагъан адам, имам болуп шо халкъгъа. Шо адамны, Аллагь имамны намазы къабул болмас, биринчиси. Экинчиси, намазы инсанны къабул болмас, заманын, вакътисин зая этип къылагъан адам. Шу мен айтгъан кимин лап ахырына гелтирди. Иш этдирип, узру ёкъ, аврумай, яда юхлап къалмагъан, унутуп къалмагъан. Шу гьар бир ишинден шолай артгъа салып турагъан, енгил гёре. Шу адамны намазы къабул болмас, неге, намазны мысгъыллайгъан саялы. Сонг да инсанны намазы къабул болмас, оьзден адамны къул этип сатып къойса. Оьзденни къул этип сатмакъ. Гьали бизде ёкъ, кёбюсю бар Америкада. О Африка болсун, онда ярлы мусулманланы ала, алып гелип оьзлер олар, къул тюгюл олар. Бу ярлылыгъындан, как, ярлы, сатып ала, апарып сата, оьзденни къул этип сата, къардашлар. Шо адам, мусулман адам болуп, шо адам намаз этсе, шо адам намазы да къабул болмажакъ. Озокъда, булар барысына тавба ачылгъан, тавба этип, гьёкюнюп чыкъса, тайса оьзюню ишинден, уже Аллагьны иши. Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны: инсан намаз къылгъан заманда вакътисинде, шу оьзюню вакътисинде, кёкге гётериледир оьзюню нюрю булан, арив, намаз сююнюп, оьзюню шолай сыйлагъан саялы, аршгъа барар дей, къардашлар. Намазны есине, оьзю намаз, оьзюню есине, Агьматмы, Юсупму, кимдир о къылгъан намаз, шо адамны шо намаз макътар, гечмей айтылыр шо адамдан. Бу айтма айтар: «Аллагь сени сакъласын, сен мени сакълагъанда йимик, мени абурлагъанда йимик, мени сыйлагъанда йимик, Аллагь да сени сыйласын ва сакъласын». Эгер намазны адам вакътисинден чыгъарып, яман лап артгъа салып, шо мысгъыллайгъанда йимик къылса, шо намазы къарангы болуп гетер, бу къара булутну йимик. Кёкге тюшген заманда, къардашлар, йыртылгъан чюпюрекни йимик чачылар. Шо, къардашлар, сыпатында шо адамны бетде урма да урулар. Ва айтма да айтар, къардашлар, намаз: «ضيعك الله كما ضيعتني», Аллагь сени пуч этсин, Аллагь сени зая этсин, сен мени зая этгенде йимик, деп айтар дей намаз, къардашлар. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما, къардашлар, Пайхаммарны асгьабалары Умар асгьаба, ону уланы Абдуллагь да айта: биринчи вакътиси, فضل الوقت الأول على الآخر كفضل الآخرة على الدنيا. Аввалынчы вакътиси, намазны артдагъы вакътисинден сыйлылыгъы, ахырат дюньядан нечик артыкъ буса, шолай намазны аввал вакътиси артыкъдыр ахырат ахырындан эсе. Сонг, къардашлар, намазны аввалында, вакътисинде къылмакъ, къардашлар, Аллагьны рази этеген амаллардандыр. Амма ахырында къылмакъ буса, Аллагьдан гечмеге тилеген вакътидир. Эгер сен артгъа салгъан сонг, Аллагь, о заманны сен зая этдинг, Аллагь сюеген вакътини, энди сен Аллагьдан гечмек тиле. Пайхаммар гьадислеринден, къардашлар: «أحب الأعمال إلى الله تعجيل الصلاة لأول وقتها». Лап да Аллагьгъа сюйкюмлю ибадат намаз оьзюню вакътисинде къылынгъан. Ону учун да гьали яз болса иш кёп бола адам. Машина онгара, къоллары нас, кёбюсю шо затдан артгъа чыгъа. Яда, масала, бир бите тура, цементи бите тура, аз къалып тура. Шолай затлар, къардашлар, инсанны шайтанына кёмек эте, инсанны намазын артгъа теберме башлай. Аз замангъа бола буса къоюп, шо, масала, цемент намазгъа тие. Май, трактор онгарадым, машина онгарадым, май болсун, мазут болсун, бары намазгъа тие. Намаз жугъурну уьстю башгъа сени булай сийдик бокъ болмагъандан сонг, къардашлар, инсанны уьстю намазгъа тие. Шо кюйде де гьар жугъурну заманында этсенг, иншааллагь, сени машинанг да онгарылажакъ арив, цементинг де арив къатты болажакъ, бары да яхшы болажакъ. Тек намазны вакътисинде этсегиз, берекетигиз кёп болажакъ, къардашлар. Ани Зугьри, къардашлар, бу Анас бин Маликни уьстюне гирдим дей. Намаз къылагъан заманда, имам Бухари риваят этген бу гьадисни, Анас йылай. Имам Зугьри айта бугъар: «Эй Анас, не зат йылата сени?» Бу айтгъан: «Ибадатланы ичинде лап да макъталгъаны, лап да мен сюеген намаз бар эди», — деп айта. «Шо намазны битгенин артгъа салып къойгъанман, Аллагь менден гечер экен деп йылайман», — деп айтгъан бу Анас Маликни уланы, къардашлар. Бир намазны артгъа салгъан саялы. Мунда маъна тюгюл, къардашлар, инсан намазны вообще вакътисин чыгъаргъан, намазны артгъа салагъан адам. Гьали энни ойлашып къарагъыз, намаз къылмайгъанлар нечикдир гьалы? Намаз къылып, артгъа салагъанлагъа вайлун деп айтагъан жагьаннем бар буса, къылмайгъанлагъа нечик болар экен? О къылмайгъанлар кимлердир? Бизин атабыз, къурдашыбыз, устазыбыз, онда ашайбыз, олтурабыз, къуллукъ этмесе, сагъа эте, сен этесен огъар къуллукъ. Амма жагьаннем ахыратда буса башгъача болажакъ гьалы. Ону учун, къардашлар, кёбюсю уялмагъыз. Гьамда 300-400 адам бар, масала, барыбыз да жыйылсакъ, гьарибиз бирев айтсакъ, может, 10-15-20-гъыз ким, Аллагь къабул этежек. Айтыгъыз, арив айтыгъыз, бек сындырмай айтыгъыз, арив айтыгъыз. Арив айтсагъыз, сизден де къачмажакъ о адам. Гьа, геле тура гьали, намаз гьакъында башлажакъ айтып, шу деген кюйде салмагъыз шо гьалгъа. Масхара этип айтыгъыз. Я, сенден къайры бар халкъ бар жумада, къайдасан деп масхара этип айтыгъыз. Англаймы буса, бираз урушуп айтыгъыз. Ону учун айтып бажармакъдан да бола. Айтып бажармакъдан да бола. Бир къардашым, бир йыракъ къардаш бола, гиев бола бизге. Огъар бир уллу иш бар эди, огъар гьар заман намаз дей, намаз эт. Этмесенг, жагьаннемге тюшесен деп айта эди огъар. О къыйында о геле буса сразу. Я, о янына къой деп, о янындан тее эди, мени яныма геле эди. Я, этсенг яхшы деп мен арив айта эдим. О айта, мен намаз къылажакъман дей эди, къара о адамгъа. Намаз къылгъандокъ сазман этип айтажакъман дей, намаз сени сююндюрмек учун. Мен шогъар айтмажакъман намаз къыламан дей эди. Адам о гьалгъа салма ярамай, къардашлар. Огъар сен себеп болуп къалма болса, намазны о ачы этип гёрсетсенг, о намазны артгъа салагъанлыгъына сен себеп болма боласан. Ону учун ойлашып къарагъыз, биз де тюгюл эдик. Масала, 5 йыл алда, гьали къачан башлагъанбыз биз? Масала, 5 йыл, 10 йыл алда. 10 йыл алда бизге де шо бир авзун ысдырып айтгъан болса, может, биз де этмес эдик. Бизге де бирев арив айтгъан, биз Аллагьгъа инанып арив башладыкъ. Шолай, къардашлар, шолай арив кюйде чакъырсагъыз, иншаллагь, шо адам да гележек намазгъа. Али асгьабаны къардашы, агъасы, иниси Укъайл, Абу Талибни уланы, айта: «Расулуллагьдан бирче мен бир керен юрюп бара эдим, — деп айта, — бир гёрдюм, — дей, — бир тюени къачып геле эди. Гьатта Расулуллагьны алдына гелип, бу Расулуллагьны муъжизаты, айтды: „Я Расулаллагь, ал-аман, ал-аман! Аллагь, гьей Аллагьны элчиси, къутгъар мени, къутгъар“, — деп гелди, дей, тюе. Расулуллагьны артына гирип токътады. Артына гирип тюе, къарап тураман, дей, Укъайл айта. Акъил деп де бар, Укъайл деп де бар. Бу айтгъан, артына гирип бир арап гелди, дей, авлакъда яшайгъан бу бир гурбуй бола халкъ. Бу шагьардагъы халкъ да, юртдагъы халкъ нечик бола, бираз башгъача бола. Гелип къылычы да сувургъан, дей, соя башлагъан, дей, гелди. Пайхаммар дей: «Не иш бар, неге соясан?» Бу айтды: «Магъа тынгламай. Мен этген затны этмей бу». О заманда тюеге сорай: «Гьей, Жамал, гьей, бу тюе, неге есинг айтгъанны этмейсен?» Бу айтды: «Валлагь, мен огъар асси тюгюлмен, мен огъар айтгъанны этемен. Тек шо къавум буса, гелген шо къавум, бириси де яссы намаз къылмай», — деген. «Бириси сама шолай яссы намаз къыламан деп сагъа сёз берсин, мен гьали болгъунча ишлеп турагъан, ишлеп тураман. Мен онда олар намаз къылмайгъанны, баягъы, сиз билесиз, къардашлар, гьали любой затны, адамгъа азап берме башласа къабурда, яда буса малайиклер тюшсе, барын да гёре, инсандан, жинден къайры бар затны гёре чалар. Къарагъыз, не айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Эртен хораз чакъыргъан заманда сиз хоразны сёкмегиз, о малайик гёрюп чакъыра. Сиз хораз чакъыргъан заманда дуа этигиз, малайик тюшген вакъти бар». Къара, ону жанлар гёре, биз гёрмейбиз ону. Эшек къычыра буса, не айтыгъыз дей? «Аузу биллагь» деп айтыгъыз, шайтанны гёрюп къычыра бу дей. Къара, о жан-жанывар гёре кёп санны, къардашлар. Мен олагъа гелген азапны гёремен, ону учун онда къалып болмайман мен, яссы намаз къылмай олагъа. Сагъа сёз берсин шо адам яссы намаз къылажакъ деп, мен къайтып кёмек этемен деп айтды. О гишиге айтгъан: «Я, неге яссы намаз къылмайсан?» — деп Расулуллагь огъар ваъза этип, къолун алгъан дагъы къоймажакъгъа, тюени де артына салып юрюген, къардашлар, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Бир салафу салигьлерден, къардашлар, бу 300 йылны ичиндеги халкъ, оланы вакътисинде оьлген бир адамны, яхшы адамны къызардашы. Шо оьзюню гёмеген заманда оьзюню уллу бир алтын акъчасы, кошелегин къоюп, торбасы тюшюп ичине, онда эсе мени уьюне баргъан заманда билмей, табып болмай, онда къабургъа тюшгенин билип, гечемден гелип, халкъгъа билинсе, бир мал саялы къабурун, къызардашын къабурун ачгъан деп айтажакъ деп айтып, бу адам гече бара иш этип къазмагъа, янгыз. Къазып турагъан заманда къабурну къыйырында, уже лап терен болгъан заманда, къабурну къыйырын ачып, ичинде от яллайгъан отну гёрген, печни йимик. Бу къайтар дагъы, дагъы ерине къазмагъын, къайтар гёрген, гелген анасыны янына йылай туруп. «Гьей анам, гьей анам». «Я, не болду, балам?» «Олай шулай гёрдюм, къызардашынгны, къызынгны сен шулай гёрдюм, олай гёрдюм», — деген заманда, «Не амал этдинг бу, анам, неге олай о гьалда?» — деген заманда, о айтгъан: «Мен шо затны эсиме геле», — деген. Анасы шо намаз къыла эди, бар зат эте эди, тек намазгъа къайырмаслыкъ эте эди шо къызардашы. Шо намазгъа къайырмаслыкъ этегенге болгъан шогъар деп айтды дей бу анасы бу адамгъа, къардашлар. Аллагь, я Аллагь, сизин де, бизин де намаз къылагъанлардан, яхшы мекенли къылагъанлардан Аллагь этсин, я Аллагь, бизин. Бу сиз эшитгенсиздир, Иблис алайгьи лаънат бир керен Аллагьгъа асси болгъан, буюргъан: «Сен сужда эт. Сужда этигиз», — деп баркъгъа буюргъан. Билген эмеш шону этмеген ким? Иблис. Иблис онда не этген? «А, мен бугъар къуллукъ этемен». Къара, оьзюню шо бетин, сыйлы ерин, бетин жабыргъа салып, сужда этмеген, къардашлар, Адам алайгьиссалам. Аллагьгъа асси болгъан бир керен. Шо гьалгъа тюшген Иблис. Бу не, Аллагьу Таала бизге буйрукъ этген, приказ, билемисиз нечик? О милициялар яхшы биле о зат. Приказ, ону не обсуждается деген зат бар. Адамгъа приказной виде Къуранда тюшген: «Беш намаз къыл», — деп айтды. Къылмагъанлагъа болажакъ наказание, азап. Ону учун гюнде беш керен Аллагьны приказына, Аллагьны буйругъуна адам къаршы чыгъа, намаз къылмаса. Ойлашгъан, о да бизин къызыбыз буса, о да бизин уланыбыз буса, анабыз, атабыз, зукъарыбыз, къардашыбыз буса, сиз билигиз, къардашлар, сиз къыламсагъыз да, женнетни ичинде оьзгелей леззет болмажакъ сизге. Неге? Анагъызны онда гёрген заманда, сюеген балагъызны, къызыгъызны онда гёрген заманда, жагьаннемде гёрген заманда, женнетде онча леззет къалмажакъ сизге. Ону учун яшланы болар тюрлю-тюрлю, гиччи заманда гьалине уьйретигиз, къыйынгъа салып намаз этдиригиз, межитге гелип уже бираз уллу болгъан заманда уьйретигиз, къардашлар, яшларыгъызны. Сонг, къардашлар, намазны вакътисинден, вакътиси къачан намазны? Лап сыйлы вакътиси, гьали биз 20 минут салгъанбыз да, тюш намазгъа 20 минут салгъанбыз, эртен намаз 20 минут, шолай гьариси 20 минут, 20-шар минут, маркача яссы намаз 5 минут, 10 минут. О къайдан алынгъан, къардаш, 20 минут деген зат? Ону алгъан, намаз чакъыргъан сонг адам парахат сувдакъгъа да барып, гьажатханасына барып, парахат гелип намаз жувунуп, уьстюнде-астында чанг бар буса тазалап, йыртылгъан зат бар буса янгыларын гийип, шулай бир ратиба сюннетлер де этип, шо вакъти бар чы, 20 минут да къоюп, 15 минут, 20 минут. Шо лап да сыйлы вакътиси намазны. Сиз уьйде бусагъыз да шо, къайда бусагъыз да шо лап сыйлы вакътиси. Лап сыйлы вакътиси таймажакъ къачан? Шо намазны вакътиси ортасы гелмей туруп. Масала, тюш намаз сагьат 1-де буса, тюш намаз. Экинни намаз сагьат 3-де, ровно 2 сагьат бар. Сагьат 2-ден оьтгенчеге ортасы бар чы, лап ортасы. Шону ортасы оьтгенчеге шо сиз болажакъ сыйлы вакъти. Шо ортасы оьтгенчеге шо вакътиге салмагъа ярай къачан? Эгер сен билемисен, ола 2-5 минут къалып геле турабыз. Межитде тур, гетмей тур, жамаат этербиз деп. Сен гелгенсен, межитде ятамысан. Шо заман сагъа шо яртысындан оьтмейген гьал буса, яртысындан вакътини. Шо заман токътамагъа сагъа ярата, сюннет де дюр, жамаатда къылмагъа. Амма яртысындан оьтемисе, жамаатгъа къарагъандан эсе, янгыз къылгъан артыкъ. Не тюгюл эсе, артдагъы жамаатдан эсе, алдагъы сыйлы вакътиде намаз артыкъ. Шону учун, къардашлар, намазы бар адам, бу сагьатда борчлары бар адам, бизин арабызда кёплер бар, борчлары барлар. Олагъа айта шариатда, сиз тёлеме тарыкъсыз чалт, тез. Бир гене бир вакъти къоя сизге шариатда, оьзюгюзге акъча къазанмагъа, оьзюнг къатынынга, агьлюнге, яшынга, башынга акъча къазанмагъа вакътини, и адам болмаса ярамай юхлайгъан вакъти, шу затны къоя. Вакътини. А къалгъан вакъти адам тез, тез, тез этме тарыкъ, къардашлар. Масала, бир йыл намаз бар, тёлев намазы, 10 йыл болду намаз башлагъан, гьали битмеген о. Ону учун о да затдыр, енгил гёре. О бир азап тиежек о саялы. О тёлегенде де азап тийме бола, къардашлар. О тёлев деген зат, о шариат айта, о тез тёлев сама бар, тёлеп сама бар Аллагьны алдына. Бошун ерге гётерип бармай, тёлеп сама бар деген зат. Онда маъна тюгюл, гьа, тёлесе, гьа, битди, болду сени ишинг, бажарды деген зат тюгюл, къардашлар. Намазны вакътиси, лап сыйлы вакъти, сыйлы. Сыйлы вакътисинден, къардашлар, адам чыгъармай, нечакъы заман шону къылса, шо адам болажакъ нечик? Намаздан намазгъа этген бар гиччи гюнагьлар. Бир къарап къойдунг, масала, гьарам затгъа къарап къойдунг. Биревню артындан сёйлеп къойдунг. Не билейим, бир биревню хатирин алып къойдунг. Яда буса бир гиччи затны бир урлагъан деп сагъа уллу зат. Бир гиччи затны урлап къойгъансан, например, адам ручкасын алып къойгъансан, о онча къайырмаслыкъ этип. Шолай болуп тюрлю-тюрлю гиччи гюнагьлар, олар къалып турса, бир-бирине ябушуп уллу бола гюнагь. Шо гиччи гюнагьланы барын да тайдыра шо сени сыйлы намазынг. Амма намаз оьзю де къырчын-къурчун этилген буса, оьз-оьзюн де сакълап болмагъан буса, озокъда, гюнагьлагъа о гюч этип болмажакъ. Ону учун сиз къылынагъан шо яхшы вакътисинде къылынгъан намаз, шо сиз арагъызда этген, намаз вакътисинде араларында этген гюнагьлар барысы да чайылып, чайылып, чайылып баражакъ. Иншааллагь. Неге тюгюл эсе, Пайхаммарны гьадиси бар, сиз нечик эсигизге геле, намаз къылагъан адамны мисалы, алдына татавул оьтеген адамны масаласы, гюнде беш керен гирип, кир таймай чы, бу нас кир таймай, терлегени тая, терлегени, бу енгил чанглар тая, гьар затлар тая. Шону мисалына, къардашлар, бу сапун сув тюгюл. Чомулуп чыкъдынг, тап-таза боласан. Онда маънасы, бек кир, къалын кирлер таймай. Шо меселе намазда къалын гюнагьланы тайдырмай. Шо аз-маз гюнагьланы барын да чайып къояжакъ шо намазыгъыз этген. Эгер вакътисинде, заманында этилсе. Намазны, къардашлар, этме тарыкъ нечик? Озокъда, бир-эки асгьабаны айтайыкъ, этген кюйлерин, биз олагъа етишмейбиз. Бизин ишибиз не затдыр? Гьаракат. Гьаракатгъа болажакъ берекет, иншааллагь. Али асгьабаны айтайыкъ, Али асгьабаны аягъына тегенек гирген болгъан, яхшы уллу. Тийип болмайын гетди. Адам тийсе, бу айтгъан, не этейик дагъы? Бу айтгъан, намазгъа турайым, намаз битгенде чыгъарырсыз. Намазгъа тургъан Али асгьаба, намаз битгенде салам берип, я, неге чыгъармагъыз дей. Чыгъаргъанны да билмей, уже чыгъаргъан болмагъан. Олай намаз къылмакъ учун бизин ишибиз бажарагъан зат тюгюл. Тек, къардашлар, гьаракат. Гьаракат нечик болажакъ? Гьаракат болажакъ. Биз анда ойлаша туруп, гелип, гирип, ният этдинг, пичен чаласан деп, гирдинг. Намаз битди, пичен чалдынг, ерлер сюрдюнг, пайладынг ерлени. Ону учун айта, не деп айта? Яда буса юхунг бар, авзунг ачыла, бары да юхуларынг бар, юхуларынг гётерген кюйде яртысын нияты, яртысын авзунг ачылгъан кюйде. Ону учун намаз этеген заманда юхусу бар буса, яда буса биз ойлаша буса, ону эте буса, гёрсетер, къардашлар, намазынг бар буса да, гетген жумаларда айтып гетгеним, намазынг бар буса да, салкъын сув булан жувунмакъны гёрсетер. Салкъын сув булан жувунсанг, шо сизин ялкъгъаныгъыз таяжакъ, шайтанлар къыйындан таяжакъ. Сонг да астагъфируллагь, гьа, бары зат айтып, мекенли, сен Аллагьны алдында токътайгъанда оюнга сал. Уже гьазирлигин гёрме тарыкъсан, шо сен кимни алдында токътайсан. Шолай этген заманда сени гьайынг болажакъ намазны алдында. Намазны алдында сужуд этген заманда, Аллагь, сагъа сужуд этдим. Лап сыйлы ерим шу. Дагъы сыйлы ерим ёкъ. Шонда жабаргъа салгъанман сагъа. Сагъа къуллукъ этемен. Сен шолай затны башына айландыра турсанг, намазынг сени болажакъ мекенли. Аллагь сизге де, бизге де Аллагь тавфикъ берсин, Аллагь. Аллагь бизге борч этген бу намазны оьзю айтагъан кепде къылагъанлардан Аллагь бизин этсин, Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Сорав. Адамлар бар. Бир-бир де шогъар да гьали алышынагъан, олар ишине гёре экен. Олай къылмагъандыр негизи. Да. Ишине гёре, например, 12-де о алышынмай геле, 12-де намазын да къыла эди, эртен чокъда геле эди. Гьали олар гетди, бары да дюнья, яхшы-яхшы бар алимлер. Гьали олар жагьаннемни агьлюмю экен, нечик бола экен олар? Я, сорав англамадым, олар. Олар не этмеген дейсиз олар? Я, намаз этегенде гьали шу аралыкъны айтаман. Гьали къошасыз, гьали 20 минут мунаны артгъа ата бересиз, алгъа ата бересиз. Агьа, агьа. Олар оьзюню заманында этип тура эди, алгъа этип. Агьа. Айтылынмагъан. Агьа. Оланы иши не бола дейди гьали? Оланы иши бары женнетде, иншаллагь. Онда, гьали къарагъыз, булай зат бар. Экинни намаз, тюш намазны биз, мен билегенимде, кёбюсю 5 минут, 10 минут шу якъгъа, 10 минут бу якъгъа, шулай кёп ойнамай. Кёп ойнамагъан саялы, кёбюсю бу сагьат юртларда, бу сагьатда да бар, Умар агъай, бары алышынмай бу сагьатда. Кёплер юртлар бар, бу сагьатда шу 12-ни салып къойгъан. Яхшы зат айтаман деп мен этгенмен, неге тюгюл эсе, бу сагьат сиз, биз ону, гьали бу арап бар эди, охуй эдик шунда биз, постда, шо Солакъ постда. Шону охугъан заманда бу инкалай деген агъач бар чы, дёртгюл, инкалай. Шогъар да салып, шариатда айтагъан кюй нечикдир? Шариатда айтагъан кюй, лап да гюн лап ортагъа гелгенден башлап, лап ортагъа. Шо заман барын оьлчеген заманда, шу мен гёрсетеген шунда биз салгъан бар чы, 5 минут алгъа, артгъа деген заман бары да геле. Бу шу яхшы болгъан зат этгенмен, китапда бар зат этгенмен башгъа. Олар этмегенлер де, бу сагьатда да бар этмегенлер олар. Этмегенлер башгъа, ону, онда зат ёкъ да, чюйме зат ёкъ. Олар лап яхшы иш олар. Олай биз болса эдик. Обстоянно гёзлемеси бар эди бизде. Мунда да бар. 12-де, 12-де, 12-де. Къалгъанлары алыша эди. Бу сагьат къарагъыз, гьали экинни намазы бар чы. Маркача яссы намаз. Гьали шуну гёрсете, масала, 18:50 маркача. 20:16 гёрсете, масала, яссы намазны. Шо 20:16 деген заманда шо секунд, секунд тюгюл шо. 2-3 минут бу якъгъа, 2-3 минут бу якъгъа допустимый деп айтар чы. О гюнню затындан о гьалда окъ илип тюзетип, о зат тюгюл, о снайпер тюгюл о. Ну, всё равно о якъгъа, бу якъгъа. Гьали сен бу сагьат шуну сал, сен оьзюнг тергесенг, 5 минут яда о якъгъа, яда бу якъгъа разницасы болмай. Ону учун сиз 2-3 минутну вообще сёйлемей къойсагъыз да, о да ёкъ онда. Парахат туругъуз, Абусупиян акъай бу сагьат шо бары да тыйыша, 12-ни просто шо зайын деген, башгъа ушакъмаймы сагьат 12-ге салып да боламы, башгъа ондан. Шону шолай салсагъыз да шо, шолай салсагъыз да шо. Бир зат да ёкъ да. Намаз чакъыргъанда къылмагъа яраймы? Намаз чакъыргъанда 5 минут сама токътасын деп айта. Неге айта? Шо айтдым чы. Намаз гьали алыгъыз муна 13:07. Шо точный вакътиси тюгюл. Шону болгъан учун яда о якъгъа, яда бу якъгъа 2-3 минут разница болма болагъан саялы, болма бола шо, бар халкъ ону айта. 13:07 минут деген шо, ровно шо секунд, секунд тюгюл шо. 2-3 минут я о якъгъа, 2-3 минут бу якъгъа болма бола. Ону учун намаз чакъыргъан сонг бир 4-5 минут токътасагъыз, намазыгъыз магькам болажакъ деп айта китапларда. Лап мекенли болажакъ намазыгъыз. Айт, жаным. Жума межитни тынглагъыз сиз. Сен жума межитни тынглагъыз. А? Шамил агъай сорав бере тура. А? Шлангдан кирме яраймы деп сорав бере Шамил агъай. Ал, ярай, о айтгъан эшик этген эсин. Эки киринив эки тюрлю бола. Бир чомулув, бир шланг тюбюнде яда душ тюбюнде. Чомулувгъа мен ният этдим, намаз жувма фарз этдим, мен фарз ала къоюп, чомулдум, чыкъдым, битди. Онда очередь, тартип тар тюгюл. Бет, къол, баш, аякъ деген зат, олай да тар тюгюл чомулагъангъа. Амма шлангдан жувунамсан, бетинг жувдунг, къолларынг жувдунг, башынг, аягъынг. Очередьден жувма тарыкъсан шлангда. Ярай, сюйсенг первыйни тёк, тёкдюнг, къолларынг гётергенсен, къол къолунга тиймей сен. Экинчи менен бирдагъы тёк бу якъгъа, бирдагъы тёк бу якъгъа, Шамил агъай. Къолгъа сувукъ тийдирип къойма. Гьа, шланг оьзюнг тутмагъансан, шланг салгъансан, масала. Шо да шолай, башгъа тюгюл, очередь, бет, къол, баш деп очередь гелме тарыкъ. Чомулмагъандан сонг, батып кирмеген сонг, любой заманда очередь тарыкъ. Бет, къол, баш, аякълар. Да, башындан ният айтып къойсанг, сонг къолларынг барын да жувуп чыгъып къаласан.